السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني كتير خالص. يمكن من مدة ما التقيناش سوا. الفيديو ده انا كنت ناوي ان انا اطلعه لايف سواء على اليوتيوب او على فيسبوك، بس لظروف لوجستية عندي ما قدرتش اعمل ده، فقررت ان انا اسجله وهرفعه على المنصتين، وبتمنى ان المحتوى يكون عجبكم. النهاردة انا عاوز اتكلم عن برنامج على الويندوز ظريف جدا، بسيط جدا جدا، ومميزاته اكتر جمالا واداء وروعة، وهو برنامج اسمه بوكورم. البرنامج ده عظيم من ناحية ان هو اصلا مصمم للمكفوفين، ثانيا سهولته، ثلاثة دقته. اهم حاجة عندي دقته. ليه بتكلم عن دقته؟ لان البرنامج انا اكتشفت ان هو مش دقيق بس، يعني هو عدى مرحلة الدقة بكتير، يمكن بينافس امثاله على الهواتف الذكية زي انستا ريدر او انفيجن. طبعا انتوا كده عرفتوا انا بتكلم عن برنامج دوره ايه. البرنامج ده دوره تحويل النصوص، مش تحويلها بس، يعني هو مش بيحول، هو ريدر اصلا، هو قارئ اساسا، يعني هو برنامج للقراءة في الاصل، يعني لقراءة الملفات وبيسيفها لك تكست. البرنامج كمان الاهم من ده كله ان هو برنامج فري، يعني خليني اتكلم في النقطة دي شوية، ان هو برنامج مفتوح المصدر وقابل ان هو يتطور، ويعني حاجة كده عظيمة. الاهم ان هو داعم ان واجهته تبقى باللغة العربية. تعالوا نتعرف ازاي بنتعامل معاه مبدئيا. يعني هنروح ننزله من الويب سايت بتاعه Google Mozilla Firefox, Google Document, combo box collapse, navigation toolbar, collapse, menu, undo, redo, cut, copy, paste, pasting go, paste, search or enter address, edit, expand, https://getbookworm.co, list, Firefox suggest, https, getbookworm.com visit. اهو ده الرابط بتاعه، اللي هو ده الرابط المباشر. Search or enter address, edit, expand, it has autocomplete, https, getbookworm.com. انتر. Collapse. Google document busy. Bookworm universally accessible document via Mozilla Firefox. Bookworm universally accessible ثواني واحدة. Page 50, volume 100. Voice leader Arabic, rate 90. Rate 70. Rate 65. Rate 60. تمام. Bookworm heading level 1. حلو، هنتكلم هنا على حاجات. Welcome to Bookworm heading level 2. Bookworm is a document reader that allows you to read more than 15 document formats including PDF, EPUB, and MOBI using a versatile, yet simple, and highly accessible interface. ده اللي هم كاتبينه، ان البرنامج ده برنامج Heading Bookworm is a document reader that allows you to read more than 15 document reader، بيقرأ 15 نوع من الملفات، والواجهة بتاعته واجهة ممتازة للغاية للاستخدام. يعني لو ترجمنا Heading level 2. Welcome to Bookworm. Welcome to Bookworm is a document reader that allows Bookworm provides you with a rich set of tools for reading your documents to plain text using optical character recognition. Bookworm runs on Microsoft Windows. Bookworm runs on Microsoft application using its built-in tech. Bookworm is a free and open source application. Highlights selected. Highlights unselected. نشوف هدول. مرحبا بك في Bookworm. هو قارئ مستندات يسمح لك بقراءة أكثر من 15 تنسيقا للمستندات بما في ذلك PDF, واو MOBI باستخدام واجهة متعددة الاستخدامات، ولكنها بسيطة وسهلة الوصول للغاية. توفر لك مجموعة غنية من الأدوات لقراءة مستنداتك. يمكنك البحث في المستند ووضع إشارة مرجعية وتمييز المحتوى المثير للاهتمام، واستخدام تحويل النص إلى كلام، وتحويل المستندات الممسوحة ضوئيا إلى نص عادي باستخدام Optical character recognition
يعمل Bookworm على نظام التشغيل مايكروسوفت ويندوز. إنه يعمل بشكل جيد مع قارئ الشاشات المفضل لديك مثل واو. حتى إذا لم يكن هناك قارئ شاشة نشط، يمكننا أن يعملوا كتطبيق صوت ذاتي باستخدام ميزات تحويل النص إلى كلام المضمنة. Bookworm هو تطبيق مجاني ومفتوح المصدر. قم بزيارة صفحة GitHub لمتابعة تطوير Bookworm. تمام، ده اللي هم كاتبينه في التعريف عنه. Highlights heading ubiquitous first 100 accessible head fully featured heading annotations heading level 4. خلينا في الفيتشر. Fully featured heading level out of the box. Bookworm comes with text to speech, optical character recognition, article extractor, Wikipedia integration, and more. Heading level 4 fully featured out of the box. Annotations selected. Annotations unselected. من خارج منطقة الجزاء تأتي مع ميزة تحويل النص إلى كلام والتعرف الضوئي على الأحرف ومستخرج المقالات وتكامل ويكيبيديا والمزيد. Annotations, modern heading left, free open source heading left, features at a glance heading left. Bookworm is developed by heading level 4. البرنامج ده مطور بواسطة heading level 5 Blind Pandas Team. Blind Pandas Team. Blind Pandas Team is a worldwide community of software developers, translators, and other types of makers who want to make the world more accessible through open source, with the vision of upholding accessibility in words and actions. Link learn more. Heading level 4 Bookworm is supported by heading level 4 Capids. ودول الرعاة الرسميين كابيتس. A Japan-based non-profit organization founded by blind Sudanese professionals to support the education of persons with disabilities in Sudan. In February 2000, a Japan-based non-profit منظمة غير ربحية مقرها اليابان، أسسها مهنيون سودانيون مكفوفون لدعم تعليم الأشخاص ذوي الإعاقة في السودان. In February 2000, link visit website http heading level 4 if your organization would like to sponsor. Link skip to main. عموما هنروح ننزله. Visited link Bookworm list with 5 items. Visited link current. Visited link download. طبعا visited link لأننا فتحنا. Downloads Bookworm document. هنا هنلاقي في 4 أنواع للداونلود. لما ننزل عند ندوس حرف ال H كده. Bookworm is blind panda. Bookworm is capits. If your downloads Bookworm heading level list with 3 items. Bookworm runs on all 32. بنزل بالسهم لتحت اهو. Out of list with 3 items. Bookworm runs on all 32-bit and 64-bit editions of Windows 8, Windows 8.1, and Windows 10. At least 300 MB of storage space. At least out of list heading Bookworm comes list with 3 items. 32-bit installer for computers running a 32-bit or 64-bit variant of Windows. بالمناسبة هنا انت ممكن تنزله 32 بت و64 بت بس ال 32 هم نفسهم بيقولوا عنه ان هو افضل شوية في حتة ان البرنامج يشتغل معاك على السابي 5 من غير ما يعمل مشاكل. ودي انا جربتها بنفسي فعليا، يعني انا نزلت ال 64 و 32. المهم هنتكلم عن ده بعد شويه. 60 portable out of list if you have some legacy software. List with 2 items release announcement link. View on GitHub link. Download Bookworm 2022.1A5x64 portable zip link. في نسخة محمولة منه. Download Bookworm 2022.1A5x64 setup x visited link. Download Bookworm 2022.1A5x86 portable zip visited link. Download Bookworm 2022.1A5x86 setup x visited link. على حسب رغبتك في تنزيله، هما الاثنين واحد، بس انا قلت لك الميزة فين هنا وهنا. نروح نعمل اللي بعد كده، نفتح الملف بعد ما نزلناه. طبعا انا منزله اختصارا للفيديو يعني. Desktop list 5 Abutalib D Document D. Downloads. Items view list. Today grouping expanded. Bookworm 2000 space. Selected. نضغط enter. Install a language dialog. Please select a language. دي أول حاجة. Installer language. فيها إيه؟ Isbar France Portuguese. العربية. في عربي. يعني بما يعني اني واجهة السيت اب والبرنامج نفسه داعمين اللغة العربية، وده هنشوفه من جوا. Portuguese France Isbar English.
خلينا في الإنجليزي. OK button space. Bookworm setup dialog. Not cancel. Next button space. Pressed. Unavailable. Property page if you accept. I accept the terms of. ملحوظة أنا بتحرك I بالتاب. do not accept. I accept the terms. Space. Back button. بص المسألة. Next button space. بس Pressed. هنكمل عادي Property السيت page اب space. بتاعنا. Brown. Back. Next button space. Pressed. List. Do not back button install space. Pressed. Next. Unavailable. Show details button. 0%. 10%. 20%. 30%. هو كده بيتسطب. 40%. ما بيتعمل له انستليشن. 50%. 60%. 70%. 80%. 90%. Property page completing book HTTPS finish button space downloads window items view list today grouping expanded downloads window items earlier this year كنت Firefox setup earlier this year last البرنامج كنت comms I am in stair radar v2.0 today grouping expanded add to leap items view list favorite link music what pick save search video الصف الفت كتب منصور كتب منصور accessibility to write forward rate أبو طالب MP bookworm 3 document contacts bookworm فتحوا. add to delete bookworm press control to open a document that بيقول لك أول حاجة بيقول لك press control O to open book to read control O. select a document dialog file name files of type combo box هنشوفوا الملفات اللي بيلعبها ايه. files of type plain text Kindle ebook as 3 Kindle ebook Mobi Kindle mobile Mobi electronic publication EPUB electronic EPUB portable document PDF الPDF comic book archive CBZ الكتب الكوميكس CBZ XPS document OXPS والدوكس XPS document XPS والXPS fiction book FB2 FBZ fiction book FB2 FB2 zip fiction book FB2 FB2 supported document formats FB2 FB2 zip fiction word doc power open document text PowerPoint presentation PPTX open document text TOD open document presentation OD open doc fiction supported document formats FB2 FB2 zip FBZ XPS OXPS CBZ PDF EPUB Mobius الكل. المهم اول ما بتسطب البرنامج في الاصل بتطلع لك شاشه كده بيقول لك انت عاوز تفتح ايه بالظبط. عاوز تفتح الكل فانت بتختار منه ايه فتح كل السياق. الشاشه دي ما طلعتليش لان انا مسحته علشان خاطر اسطب البرنامج قدامكم. المهم نروح نشوفه ايه. selected items view list date modified split last month grouping expanded الحرافيش PDF not selected تاريخ الحرافيش PDF خلينا في الحرافيش مثلا. type micros ثواني قبل ما نفتح اي حاجه bookworm انا عاوز اعمل حاجات بسيطه معاك. file submenu هروح على قائمه فايل open control exit preference recently preferences Preferences. control shift P bookworm preferences user inter categories list general ادي الجنرال اول حاجه فيها تاب user interface grouping display language combo box English callouts الانجليش سهم فوق Croatian Chinese Bulgarian Arabic Sudan العب عربك سودان طبعا معروفه ليه. Bulgarian China Croatian English تمام انا هخليه على الانجليش واللي حابب يستخدمه بالعربي ادينا وريته المكان فين. Speak user interface messages checkbox checked speak page number checkbox checked speak section title checkbox checked play pagination sound checkbox كل ده انا checked ما بغيرش فيه حاجه. include page label in page title checkbox not checked choose file name instead of book title checkbox not checked show reading progress percentage checkbox checked miscellaneous grouping open recently opened books from the last position checkbox checked automatically check for updates checkbox checked file associations grouping manage file associations button OK button cancel apply button categories list
طيب انا اللي هيهمني هنا Appearance. الابيرنس اللي حابب يلعب فيها براحته. Reading. الريدنج. Reading options. Grouping. Choose continuous reading mode. Checkbox check. When pressing play. Grouping. Read the entire book. Radio button. Start read during read. Announce the ask to highlights. Select spoken text. OK button. Cancel. Apply button. Categories. Reading options. Categories list. Voice. الفويس دي اول حاجه هتهمني هنا. Voice grouping. Speech engine. Edit read only multi-line Microsoft Speech API version 5. Change. Select voice. Combo box MIDI Arabic AP5. دي انا كنت مختارها طبعا فمش هلعب فيها يعني. Change. Speech engine. Edit read only multi-line change. Select speech volume. Slider 1. Speech rate. Slider 75. تمام. Speech pauses grouping. Additional pause at paragraph end mid end of OK button. كل ده هسيبه زي ما هو. Voice grouping. End of page pause mis edit selected 500. End of section pause mis edit selected 900. OK button. Cancel. Apply button. Categories list. Annotation. نروح على الانوتيشن. Ogg. Annotation. الانوتيشن. Annotation grouping. Exclude named bookmarks when jumping between bookmarks. Checkbox not checked. دي حاجات خاصة بالبوكمارك. Speak the bookmark when jumping. Checkbox checked. Select the bookmarked line when jumping. Checkbox checked. Use visual styles to indicate annotations. Checkbox checked. Use sounds to indicate the presence of comments. Checkbox check. OK button. Cancel. Apply button. Categories. Ogg. الأوك. OCR. دي اللي تهمنا. تاب. Ogg options grouping. Default Ogg engine grouping. Tesseract Ogg engine radio button checked. Tesseract Ogg engine grouping. Manage Tesseract. حلو. هنا بيبقى فيه الافتراضي Ogg في الأصل لما بتسطبه ده. Windows 10 Ogg radio button checked. الويندوز 10 OCR وهو بصراحة كويس. بس لما هتدوس تاب Tesseract Ogg engine grouping. Manage Tesseract Ogg language. تمام هتلاقي فيه داونلود تسر OCR. هتدوس عليها هتلاقي فيها اللي هي داونلود. هتدوس عليها تعمله داونلود هينزل. تمام بعد كده Ogg options group Tesseract Ogg engine grouping. Manage Tesseract Ogg languages button add support for new تمام add languages. support language. دوس مسألة كده. Space. Manage Tesseract Ogg engine languages dialog. Tab control. Install language. Installing language. Control tab. Downloadable languages tab selected. Downloading language tab. List. Afrikaan, Armenian, Assamese, Azerbaijani, Bangladesh, Breton, Bulgarian, دي اللغات اللي هو بيدعمها. Cebuan, Cherokee, Chinese, Croatian, Czech, Danish, Dutch, Zonka, Esperanto, Estonian, Faroese, Filipino, Finnish, Finland, French, Galicians, Georgian, German, Greek, Gujarati, Hebrew, Israel, Hindi, India, Hungary, Iceland, Indonesia, Irish, Ireland, Italian, Japanese, Japan. Javanese, Canadian, Kazakh, Khmer, Korean, South Korea. أي حاجة من دول هتدوس تاب. Download best model button. في نوعين من الداونلود للOCR. في البيست موديل. Download fast model button. والفاست موديل. طبعا أكيد البيست موديل أفضل بكتير. أو النسخة المفضلة أكتر بكتير. أفضل من الفاست الأخف يعني. ده بالنسبة للي أنا عاوزه من هنا ومش هلعب أي حاجة هنا خالص. تمام اللهم إلا لو حد حابب يغير اللغة هو براحته. ده مخير فيه واللي عاوز يلعب يعني يجرب ما عنديش مشكلة خالص ده شيء كويس. Bookworm preferences dialog. Tesseract Bookworm. Press control. نفتح الملف. Control O. Select a document. Items view list. Date modified. Last month. تاريخ الحرافيش. PDF. Type. الحرافيش. By نجيب محفوظ. Bookworm. Table of contents. Tree view. الحرافيش. تمام هنروح بقى F5. Page 1 of 350. الحرافيش. Page 2 of 350. End of document. Page 3 of 350. الحرافيش. تأليف نجيب محفوظ. End وشغالة. of document. Page 4 of 350. الحرافيش نجيب محفوظ. الناشر مؤسسة الداوية المشهورة برقم 10,585,970 بتاريخ 2017 مقسومة على 26 يورك هاوس شهيد صدريت بندسور SL41DD المملكة المتحدة.
تليفون زائد 44 0 1753 832 1522 البريد الإلكتروني الموقع الإلكتروني https://www.hindawi.org ألف همزة تحت الألف المؤسسة هنداوي غير مسؤول عن آراء المؤلف وأفكاره، وإنما يعبر الكتاب عن آراء مؤلفه. تصميم الغلاف يوسف غازي، الترقيم الدولي 978 5273 2662 0. صدر هذا الكتاب عام 01977. صدرت هذه النسخة عن مؤسسة هنداوي عام 02/02/2. جميع حقوق النشر الخاصة بتصميم هذا الكتاب وتصميم الغلاف محفوظة لمؤسسة هنداوي. جميع حقوق النشر الخاصة بنص العمل الأصلي محفوظة لأسرة السيد الأستاذ نجيب محفوظ. للأصوات بتاعته. Page 5 350. 7 عاشور الناجي 55 شمس الدين 91 الحب والقضبان 125 المطائر 161 أقر عيني 197 شهيد الملكة 235 جلال صاحب الجلالة 273 الأشبح 297 سارق النغمة 315 التوت والنبوت. End of document. Page 6 of 350. End of document. Page 7 of 350. عاشور الناجي الحكاية الأولى من حمل الحرافيش. واحد في ظلمة الفجر العاشقة في الممر العابر بين الموت والحياة، على مرأى من النجوم الساهرة، على مسمع من الأناشيد البهيجة الغامضة، ضمن طائرة مناجاة متجسدة للمعاناة والمسارات الموعودة لحالتنا. اثنان مضى يتلمس طريقه بطرف عصاه الغليظة منشدة في ظلامه الأبدي، مول يعرف مواقعه بالرائحة وحساب الخطوات ودرجة وضوح الأناشيد والإلهام الباطني، بينما مسكنه عند مشارف Paused. ده F6 عمل بوز. Stopped. ستوب F7. تمام. ده ببساطة نشوف القوائم بتاعته هنا. Files. File menu. Open. Control open. New window. Control N. كنترول ام نيو، كنترول ان نيو ويندو عادي. Pin control key. New with pin control key. بن كنترول بي. Save as plain text. سيف از بلين تكست. اضغط انتر. Save as dialog. File name. Items. Tree view. Quick access expanded. وبسيف اي مكان على الجهاز. Desktop pin not quick access expanded. Desk downloads pin not checked. Desktop download documents pin pictures compressed. Docs. كتب للطب ويندو كتب Docs. Command not your toolbar. Tree items view list. Bookworm not selected. File name. Items view list. Abu leave not this PC. Items view. File name. Combo box collapsed. Edit selected. الحرافيش TXT. هذا هو. Save as type. Combo box plate toolbar. Save button. Tool. Save as type. نشوفه Expanded. ما فيش غيرها حاليا. Collapsed. Save but cancel button. Save button. ندوس مسطرة. Save. Bookworm X dialog. You can't save to this PC single quote. Please select another locations. Save as dialog. Save button. Tool. Save as type. Combo. File. Items view list. Folders grouping Items view. Abu delete. Items. File name. Combo. Set toolbar. Save button. Space. Exporting document dialog elapsed time. Midnight remaining time. 22%. 36%. 50%. الحرافيش By نجيب محب. لا في ميزة تانية كمان هنا في الفايل. Files open. New with pink and save. Bookshelf. Close current bookshelf submenu. بوك شيلف دي أيقونة هتلاقيها تاني على الديسكتوب مع البرنامج. Open bookshelf. Add to local bookshelf. add to local bookshelf. انتر هيروح يتحفظ فيها. Reading list and collections dialog. Reading list combo box collapsed. Edit blank. Collections edit blank. Add to full text search index. Checkbox checked. OK buttons. الحرافيش By نجيب محفوظ. Bookworm. Page 7. تمام. ده بالنسبة للابلكيشن ده. طيب تعالوا نجرب كتاب تاني. الكتاب ده اصلا يعني هو خلينا نتفق ان كتاب نجيب محفوظ ده وارد نقول ان هو ممكن يكون نص ومؤسسة هنداوي، فنشوف كتاب في الاصل سكانر. Select a document dialog file net. Items last month grouping. تاريخ ميمي بلاد الفتنة الكبرى الجزء الثاني. ميمي بلال فض
الحرافيش باي نجيب محفوظ. بوكورم ميمي F5. Page 50 of 100. ضرب ألف همزة على الألف سافا. أحاول أن أرتب موقفا هجوميا معتدل الدرجة أرد به على الغدر الذي أصابني دون أن يحدث تصعيدي في المواقف يفضي بي إلى الشارع بملابسي وكتبي في وقت أنا أحوج ما أكون فيه إلى الاستقرار والتركيز في الدراسة. وكان مشاهدته بمجرد دفع لباب الشقة النوارب آخر ما كنت أتوقع رؤيته في بيت كان آخر عهدي به ابنا يحاول اغتصاب أنفه. بس دي دقة البرنامج، وأنا أشوف إن هي دقة ممتازة جدا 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 بالنسبة للأداء والإمكانيات اللي احنا شفناها. طيب نكمل قوائم البرنامج. File submenu. Search submenu. Search. Find in document. Control F. Find in the document. Control F يعني تبحث عن حاجة في الكتاب. Find mix F3 unavailable. Find mix. تشوف كذا حاجة. Find previous shift F3 unavailable. Find mix F3 unavailable. Find previous shift F3 unavailable. ودي اختصاراته. Go to page. Control G. Go to page by label. Control Shift G. Go to page. Control G. Control G. Go to page. Go to page. Find in document. Control F. تمام. Search submenu. هذه search. Document submenu. Document info. Document info. Element list. Control F7. Element list. Control F6. F7. Change reading mode. Control Shift M. Change reading mode. Shift to F. Shift to Element M. change reading mode. Control Shift M. Control Shift M. Render page. Control R. Open in web view unavailable. Open in web view. Document info. تمام. Document submenu. هذه document. Speech submenu. Speech. Play F5. Play F5. Pause resume F6 unavailable. Pause ورزوم F6. Stop F7 unavailable. تمام. Rewind alt left arrow unavailable. Fast forward alt right arrow unavailable. Voice profiles Control Shift V. Deactivate active voice profiles Control Shift V. هنا دي مهمة. Enter. Voice profiles dialog. Select voice profile. Combo box appear collapsed. تمام. دي الفويس بروفايلز اللي موجودة. Deep breathing. Deep breathing. Express. Human like. Human like. Activate button. نخلوه activate. HTTPS. Make barnet by HTTPS. Make barnet bookworm. Page 50 of 188. الغداء الأخير File search find go to page. Control G. Search submenu. HTTP. Go to page dialog. Page number of 188. Edit selected 50. 1 2 3 1 OK buttons. HTTPS. Make. نروح للصفحة الأولى. أضغط كده F5. نقطة. https://makebar.net. Page 2 of 188. https://makebar.net. Page 3 of 188. https://makebar.net. لكل الأغاني الحلوة التي هاونت المشوار. 1. Page 4 of 188. https طبعا دي علامة مائية اللي هي جميع الرابط. الشخصيات والأحداث والوقائع والأماكن والألفاظ الواردة في هذه الرواية لا علاقة لها بواقعنا الذي هو ناقص، كما تعلم ناقص أرقى وأطهر وأجمل من أن ترد فيه مثل هذه الشخصيات والأحداث والوقائع والأماكن والألفاظ، لذا لازم التنويه. Paused. تمام. احنا كده شفنا ايه؟ File search document speech submenu. السبيتش. طيب في حاجة تانية في السبيتش. Speak deactivate active voice profiles Control Shift. تمام. Voice خلينا profiles. ايه؟ Express deep ability leap. Activate button. هنا في تاب تانية. Edit button. مسألة. Spec voice profile ability leap dialog. Voice grouping. Speech engine. Edit read only multi-line Microsoft Speech API version 5. تاب. Change button. لو انت حبيت تعملها تغيرها هتغيرها للوان كور فويس بس. تمام. يا المايكروسوفت سبيتش فيرجن 5. Select voice combo box SAM Arabic AP5 Infovox 3i3 plus collapsed. حلو. ده انا عامله على سلمى. Speech rate slider 90.
Speak pauses grouping. هنا بتغير الأصوات زي ما أنت عايز. Additional end of OK button. Voice profile remove button. Edit activate button. أخليه activate مثلا. HTTPS. ونشوف هيشتغل ولا F5. لذا لازم التنويه. اشتغل. End of section. نقطة طريق https://hr.net page 5 تعودت حين أحكي الحكاية أن أقول إنما أوصلني إلى العيش مع أميمي فديان ولديان لهما أحلامتان فريدتان رأيتهما في فيلم paused. بس دي الفكرة. 5 Set document submit speech annotation submenu. annotation menu. Add bookmark control B. add bookmark control B اللي عاوزين. add name bookmark control shift B. ده أنا حبيت تعمل name للبوكمارك. add comment control M. add comment control M. highlight selection control H. icon تمام. add highlight selection control H. highlight selection control H يعني اللي هو هي كده بتتعلم. save bookmarks. save bookmarks. save comments. saved highlights. add bookmark control B. تمام. annotation submenu. OCR. scan current page. F4 automatic op control F4. control F4 تخليها ايه automatic OCR. change your options. scan to text file. image to text. scan current page. image scan to text file. image to text. scan current page. automatic op control F4. change your options. تمام. automatic scan current page. F4. open URL control web services submenu. web services الخدمات اللي على الويب. open URL control U. open URL يعني انت لو معاك رابط عاوز تقرا المحتوى اللي فيه ممكن تنسخه وتجيبه هنا سواء كان مستعرض PDF او اي مكان. open URL from clipboard control shift U. تمام. انك تفتح رابط من الحافظة. Wikipedia quick search. ويكيبيديا كويك سيرش لو انت عاوز تبحث في الويكيبيديا. open URL control U. تمام. web service help submenu. الهيلب طبعا. user guide. user F1. guide تشرح لك طريقة الاستخدام. Bookworm website. Bookworm ويب سايت. license. اللايسنس الترخيص. contributors. check for updates. هو طبعا بيدور على updates من أول ما بيشتغل. restart with debug mode enabled. restart with debug mode enabled يعني لو حصل مشكلة في البرنامج هيعمل ريستارت ويصلح أخطاء بنفسه. about Bookworm. about دي معروف عن البرنامج. user guide. F1 help submenu. تمام. https. وده كان شرح سريع ومختصر عن البرنامج. أنا شايفه من وجهة نظري إن برنامج عظيم جدا على الويندوز. البرنامج ده بيدعم أو داعم على ويندوز 7 و8 و8.1 وويندوز 10. البرنامج أنا شايفه إنه هو عظيم وسهل الاستخدام جدا وقابل للاستخدام جدا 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 وأداؤه حلو للغاية. هسيب لكم في الوصف بتاع الفيديو ده رابط تنزيل الرابط الرسمي للتنزيل البرنامج وهسيب لكم كمان مش هسيب يعني رابط التنزيل واللي حابب ينزله ويستمتع بيه زي ما انا بستمتع بيه على اللابتوب او على الكمبيوتر فده شيء عظيم جدا ان في حاجة بقيت للويندوز مجانا وببلاش وبتدينا الاداء ده. لأي تعليق ممكن تسيبوه تحت الفيديو. وكمان اللي حابب ان هو يتواصل معي بشكل شخصي على حساباتي على السوشيال ميديا ABUTALEBZ فيسبوك وتويتر. انا موجود معاكم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 1 face. 33 minutes. 50. Stop recording video. Button.